Indonesia merah putih lagi. Waduh, ini kayaknya kalau dibudidayakan bagus ini. Bisa dapat omset banyak ini usaha ini. Woi, bener-bener dah. Ternyata di Indonesia banyak yang aneh dan menarik ini. Seperti botak gua nih. Kalau ini dibudidayakan jadi duit. Tapi kalau botak gua dibudidayakan bisa pecah. Mantep nih. Jadi duit ini nih. Bang, ngapain jongkok di situ, Bang? Ini jalan. Siapa lu, Tong? Tiba-tiba nongol kayak anak setan. Wah, keterlaluan, Bang. Ngomong saya anak setan. Saya mah anak emas. Lah, anak emas mah bagus-bagus, ngejreng-ngejreng. Lantong, dekil begitu. Asli, Bang. Saya anak emas. Mas Jono. Wah, keren anak emas asli. Anak emas Jawa mah banyak. Ya, lebih dari Jawa. Awas, Bang. Jangan nongkrong di situ. Ntar penuh. Wah, zaman sekarang bener-bener dah. Emang ya, kalau udah tua mah banyak pikiran, nggak kayak budak. Enak main begawainya, kagak punya pikiran apa-apa. Kalau udah tua begini nih, banyak pikiran bener dah, apa juga dipikirin. Untung aja gue masih sakti. Kalau kagak sakti udah pada putih rambut gue nih. Coba kalau rambut gue putih semua ini, tapi cakep benang layangan sama bocah. Bisa digerumut gua, dia ambilin rambut gua buat main layangan dia pada. Emang ya perjalanan hidup kagak kerasa. Datang tua aja kita ini, gak kerasa umurnya. Seiring waktu berlalu. Bang, ngecoprak baik kayak orang gila. Dah, anak siapa sih lu? Songong amat. Anak orang, Bang, masa anak jen. Waduh, gua yakin bapak lu pasti jelek nih. Masalahnya lu juga jelek bener itu. Waduh, ngeledek bapak saya. Bukan yang ngeledek, Tong. Gua lihat muka lu jelek bener, pasti bapak lu juga kan jelek. Masa lu jelek bapak lu bagus? Bapak saya mah ganteng kayak artis Mandarin. Lagu lu, artis-artis. Jangan suka begitu lu, jangan suka ngagetin orang tua lagi ngelamun. Emang kenapa, Bang? Emang nggak boleh? Ya tuh kagak boleh, Tong. Itu namanya ngelunjak, songong ke orang tua. Ngelunjak apa sih, Bang? Wah, kagak pernah diajarin ini budak sama bapaknya ya. Ngelunjak, ngalun, kita bisa nanjak. Ngelunjak. Buset, kelelep dong. Iya, mau lu gue lelepin. Waduh, jangan, Bang, jangan. Takutan lu pantau baru bikin uang. Aduh, bener-bener budak sekarang mah ya. Kagak tahu orang tua lagi pada puyeng apa ya. Gua ketemu orang jelek, gua mau dilelepin. Sama gua juga ketemu orang botak lagi nongkrong di jalan. Di botak mah nggak galak kali. Emang gak galak, tapi serem. Ah, merem. Serem agak serem. Gua kira merem. Merem mah tidur atuh. Makanya lo kalau ngomong yang jelas. Gua udah jelas, kuping lu aja yang nggak jelas. Di kuping gua jelas nih, kuping, kuping. Maksudnya pendengarannya. PA. Rabe bener ngomong sama lu, Makil. Ya, jangan berabe-berabe, ikut gua ayo. Kemana? Udah ikutin ke jurang juga nggak apa-apa. Ah, emak, gua mau main juga, mau JJS, malah disuruh kayak beginian. Segala suruh nungguin kukusan, abis gimana nih cowok sama Jenny. Kebangetan banget nih, punya emak nggak kayak emaknya Jenny, dibebasin oh si Jenny. Lah, gua mah. Udah ini lama bener, katanya mau JJS, gua suruh nungguin di sini. Mau nyariin pacar, tapi lama bener ini. Mau ditinggalin, kasihan temen. Ntar gue disangka nggak setia kawan lagi. Kalau kelamaan ini nanti kehabisan cowoknya sama yang JJS duluan. Ah, udah deh. Astagfirullahaladzim, udah deh. Udah lah, mendingan gue duluan nyari pacar dulu lah, daripada gue jadi jomblo nemenin dia. Bisa ribet kalau jomblo dua-duanya. Mana ini teman-teman? Amat apa pada pingsan? Pada makan bekatul sih, jadi pada mabok. Ini pulang sendirian. Apa gua harus ketemu sama setan? Miko, lagi ngapain lu? Dah lu, gak kira-kira lu. Abis enak bener gua ngeliat kuping lu kayak speaker. Wah, bener-bener lu jadi temen. Jangan marah kok. Bercanda gua mah. Tandanya sih lu, tingkat elit. Hampir jantung gua copot. Copotin aja, ntar gua pungut. Sering begitu lah jadi teman. Emang kenapa? Dosa. Ya Allah, ini Dode pergi kemana ya? Kukusan gua sampai angus. Habis ini gasnya. Kemana ya si Dode? Kagak dikerjain ini si Dode, ini belum disambelin cabai gua. Kemana ini si Dode ya? Aduh, ampun, dah ampun. Ntar kalau datang gua ulek lu, Dode.